Уӕ зӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Гукъаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Амалхъом адӕймӕгтӕн ӕххуысыл ныхас цыд парламенты байхъуыстыты фӕрӕзтӕ райстой алыхуызон къабӕзты архайджытӕ, ӕрдзырдтой фӕсивӕдон политикӕйы фарстатыл дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Е байлӕдӕронцӕ, кӕми цӕрӕн, цӕй туххӕй цӕрӕн, ке фӕрсти цӕрӕн, ма нӕ фӕсте куд уодзӕй, куд ниууадзӕ мӕн ай зӕнхӕ, ма нӕ фӕсте нӕ фӕд куд уодзӕй. Хъӕбатырты сгуыхтдзинӕдтӕ зонгӕйӕ фӕсивӕды хъомыл кӕнын Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ афӕдзы фӕлгӕты сӕрмагонд форум ацыд наукон чиныгдоны. Мадзал архайдтой ветерантӕ, студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Уый размӕ кафыдыстӕм Цӕцӕны стыр концерт цы уыди, уыдысты дзы сӕ хицауад, уӕлдай буцдзинад нын скодтой. Адӕмты хсӕн хӕлар ахастдзинӕдтӕ парахат кӕнын ирыстойнаг ансамбль «Дети гор» ӕмӕ Цӕцӕны Даймохъ равдыстой иумӕйаг хӕрзаудӕн концерт. Фӕрӕзтӕ арвитдзысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕххуысӕн. Дзанайты Барис архайдта Цӕгат Кавказы регионты ахуырады райрӕзты фарстаты фӕдыл ӕмбырды. Видеобастдзинады руаджы йӕ амыдта президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Юрий Чайка. Национ проект «Ахуырад» райдыдтой ӕххӕст кӕнын 2010 азы. Уӕдӕй нырмӕ федералон зылды сарӕзтой 251 скъолайы 143 мин бынатӕн ӕмӕ 276 скъолайы агъоммӕ ахуырадон кусӕндоны 35 мин бынатӕн. Ацы аз нацпроектӕн рахай кодтой 31 миллиард сомы. Ныхас цыд педагогтӕ кӕй нӕ фаг кӕны, ууыл дӕр. Юрий Чайка куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фыццаг аххосаг у гыццыл мызд. Ацы азӕй ӕххӕст кӕнын райдайдзысты ног проект «Фӕсивӕд ӕмӕ сывӕллӕттӕ». Цӕгат Ирыстоны фарон дыууын цыппар милуан сомы бӕрц рахай кодтой ӕрыгон амалхъом адӕймӕгтӕн ӕххуысӕн. Уый тыххӕй парламентон байхъуыстыты радзырдта экономикон рӕзты министр Сокаты Марат. Фӕрӕзтӕ райстой алыхуызон къабӕзты: косметикон лӕггӕдтӕ, туризм, ӕхсӕнадон хӕлцад, культурон тыгъдад ӕмӕ ӕндӕр архайдтыты ӕххӕстгӕнджытӕ. Также молодые предприниматели получали финансовую поддержку в виде микрозаймов от Фонда микрофинансирования малых и средних предприятий республики в размере до 3 миллионов рублей по льготной процентной ставке от 3 до 10%. Итого с 2020 по 2024 годы микрозаймами были обеспечены 926 субъектов МСП на общую сумму почти 907 миллионов рублей. Парламентон байхъуыстыты ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕдон политикӕйы закъон ӕххӕст кӕныныл дӕр. Ацы здӕхт бӕстӕйы ахсджиагдӕртӕй иу у. Фарон Паддзахадон Думӕ фӕхуыздӕр кодта барадон уагӕвӕрдтӕ, фӕзынд ног статья «Фӕсивӕды патриотон ӕмӕ хӕрзӕгъдау ахуыр». Президент нашей страны инициировал отдельный национальный проект «Молодежь и дети». Правительство Российской Федерации утвердило стратегию реализации молодежной политики до 2030 года. Со своей стороны Государственная Дума, обновляя закон, сформировала устойчивую систему управления и новые меры поддержки молодежи. Основные направления молодежной политики дополняются следующими направлениями. Формирование молодежи на основе традиционных российских духовно-нравственных ценностей и принятия идеологии терроризма, экстремизма и иных деструктивных идеологий, а также устойчивости к их пропаганде. Амалхъом адӕймӕгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организацитӕ сӕ куысты хатдзӕгтӕ равдыстой Хицауады хӕдзары экспозицийӕн аргъ скодта Тускъаты Таймураз. Ныры онг къухы цы бафтыд ӕмӕ цы фӕндтӕ снысан кодтой, уый парламенты сӕрдарӕн радзырдтой Адӕмон фронты фӕсивӕдон хайады минӕвӕрттӕ. Ныртӕккӕ сын фӕзынд цымыдисаг проект царды рауадзыны фадат. Белоруссийы хӕрзаудӕн фондимӕ иумӕ ӕмбырд кӕнынц советон згъӕрыхцатӕ. Сӕ ӕмтад суыдзӕн арфӕйаг фӕлтӕрты ӕнӕмӕлгӕ мысӕнты. монументы хай Мӕскуыйы. Змӕлд Росрекон-ы активисттӕ та сарӕзтой ӕфсӕддон-историон равдыст Аланты дугӕй абоны онг. Важно через ваше мероприятие, через историческую реконструкцию давать молодежи представление о моральных, духовно-нравственных ценностях людей тех поколений, о их стремлении к служению своей Родине. Стендтӕ ма бацӕттӕ кодтой Уӕрӕсейы фӕсивӕды цӕдисы регионалон хайӕдтӕ, фыццӕгты змӕлд, куыстуат Нымӕцон Алани, проект Рохсалан ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мы представили коллекцию «След кочевника», которую мы собирали с 2019 года. Это был проект, который реализован на средства Федерального агентства по делам молодежи. Этот проект был направлен на создание новых и поддержание старых раскопочных экспонатов в плане, как сказать, информации. То есть мы через свои работы, мы через эти образы приобщаем молодежь к работе в национальном ключе. Социалон фонд нысан кӕны иумӕйаг социалон фиддон ног домӕнтӕм гӕсгӕ. Ацы азы январӕй бинонты ӕфтиӕгтӕ афӕдзмӕ мызд ӕппынкъаддӕры цыппар бӕрцӕй къаддӕр хъуамӕ ма уой. Ныртӕккӕ мызды ӕппынкъаддӕры бӕрц у 22 440 сомы. Афтӕмӕй бинонты алы адӕймаджы ӕфтиӕгтӕ дӕр хъуамӕ 12 мӕймӕ 89 760 сомӕй къаддӕр ма уой. Уыимӕ ма фӕлӕмӕгъдӕр кӕндзысты бинонты ӕппынкъаддӕры ӕфтиӕгтӕм домӕнтӕ дӕр. Иумӕйаг фиддон нысангӕнгӕйӕ кӕсдзысты бинонты уавӕрмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ. Куыстхъом чи у, уыдоны ӕфтиӕгтӕ хъуамӕ ма уой регионы фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕры нысангонд бӕрцӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны у 15 960 сомы. Фенцондӕр ис ноггуырд сывӕллонӕн фиддон снысан кӕныны хъуыддаг дӕр. Кӕд ӕмӕ бинонтӕ социалон ӕххуысы фӕрӕзтӕ исынц бинонты хистӕр сывӕллӕттӕн, уӕд кӕстӕрӕн дӕр нысангонд цӕуы. При комплексной оценке нуждаемости Ног домӕнтӕм гӕсгӕ бинонты ӕфтиӕгтӕн комплексон аргъ кӕнгӕйӕ нӕ кӕсдзысты ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕ цы паддзахадон фиддонтӕ исынц, уыдонмӕ. Зӕгъӕм, сӕ цардӕн ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн зиан хаст кӕй ӕрцыд, ӕфсӕддон цауты архайгӕйӕ, уый фӕдыл фиддонтӕ. Уымӕй уӕлдай ма нымад нӕ цӕудзысты, чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонты бинонтӕн федералон бюджетӕй цы хца рахай кодтой сӕ хӕдзӕртты цалцӕгӕн, уыдон дӕр. Хъӕбатыры фӕлгонц ивгъуыдӕй абонмӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы афӕдзы фӕлгӕты форум ацыд наукон чиныгдоны. Сӕйраг нысан у фӕсивӕды уӕлахизхӕссӕг фӕлтӕры сгуыхтдзинӕдтимӕ базонгӕ кӕнын. Ӕрбахуыдтой Геннадий Веретельниковы, чиныг «Севастополы ирон зарӕг»-ы авторы. Ныффыста йӕ не мзӕххонтӕй Хъырымы чи тох кодта, уыдоны тыххӕй. Мадзал бабӕрӕг кодтой национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министр Бӕгъиаты Алан, ветерантӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Фембӕлды расидтысты республикӕйы пысылмӕтты удварны управленийы. Фӕндуй мӕн ами ӕргом фӕсевӕд рамбурдӕнцӕ, е байлӕдӕронцӕ, кӕми цӕрӕн, цӕй туххӕй цӕрӕн, ке фӕрсти цӕрӕн, ма нӕ фӕсте куд уодзӕй, куд ниууадзиан мӕнӕ зӕнхӕ, ма нӕ фӕсте нӕ фӕд куд уодзӕй, уобӕл архайдзиан. Фӕндадтӕй нӕ байгъосун, е ба нӕм байгъосунцӕ кӕстӕр фӕсевӕд, хестӕртӕ ба ветерантӕ, ка кӕмӕ ес опыт, ка фӕццардӕй, ка фӕййидта, уони бахудтан, ма уой размӕ ба адтӕй мӕнӕ ачи зали Веретельников Геннадий кино ка ниффиста мах фӕсевӕдбӕл, тугъди фӕдбӕл. Уой бахудта ма баймӕ игъосӕн. Стыр Уӕлахизы истории сабиты цӕстытӕй. Больше, чем путешествие. Ӕппӕтуӕрӕсеон проекты фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуккаг скъоладзаутӕн равдыстой Цӕгат Ирыстоны ӕфсӕддон намысы бынӕттӕ. Тематикон экскурситӕ сты цалдӕр. 18-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ныридӕгӕн бабӕрӕг кодтой Суаргом, хъахъхъӕнджыты музей Майрӕмададжы ӕмӕ мемориалон комплекс Барбашово поле. Уым ӕвзонг патриоттӕ акодтой хӕстон зарджытӕ. Я сегодня узнал, то, что есть музей в Майрамадаге. Еще я увидел, где похоронены, где находится братская могила. Там похоронен, и я узнал то, что там похоронено более 328 человек. Во время Великой Отечественной войны именно битва за Кавказ, она была одной из переломных вех, и поэтому наш долг, наша обязанность сделать так, чтобы наши школьники, наши дети знали это, чтили память о людях, которые отдали свои жизни ради их светлого будущего. Кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сывӕллӕтты конкурс Театралон уалдзӕджы гала-концерт. Чысыл артисттӕ бацӕттӕ кодтой дӕсгай равдыстытӕ, зарджытӕ, чысыл спектакльтӕ ирон, англисаг ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл. Архайджытӕ 600 лӕппу ӕмӕ чызгӕй фылдӕр сӕхи цӕттӕгӕнгӕйӕ бахуыдтой дарӕс ӕмӕ сарӕзтой декорацитӕ. Ӕркастӕн хатдзӕгтӕ скодтой тӕрхонгӕнджытӕ. Уырны сӕ, фидӕны сабитӕй бирӕтӕ сӕ цард аивадимӕ кӕй сбӕтдзысты, уый. Алы номинацийы хуыздӕртӕ дӕр райсдзысты кады гӕххӕттытӕ, дипломтӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕ. Ацы аз сӕйрагдӕр темӕтӕй иу сси Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Такое количество бойцов, наших близких, родных, наших соседей находится сегодня и защищает нашу Родину, нам, младшим, вам, младшим, всем очень важно помнить про победу, помнить про подвиги, которые совершили наши дедушки, наши прадеды. Хӕлардзинады нысанимӕ Дзӕуджыхъӕуы филармонийы ацыд Цӕгат Ирыстоны ансамбль «Дети гор» ӕмӕ Цӕцӕны ансамбль «Даймохъ-ы» иумӕйаг концерт. Симд, Хонгӕ, Хохаг, Мӕ Ирыстон ӕмӕ цӕцӕйнаг адӕмон кӕфтытӕ фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ курдиат нӕ бавгъау кодтой. Ӕрӕджы ахӕм концерт ацыд Цӕцӕны республикӕйы дӕр. Уый размӕ кафыдыстӕм Цӕцӕны стыр концерт цы уыди, уыдысты дзы сӕ хицауад, уӕлдай буцдзинад нын скодтой, тынг хорз сывӕллӕтты бацин кодтой, сбузныг сӕ кодтой. Ардӕм куы цыдысты, уӕд уже цыдысты се мбӕлттӕм, се мгӕрттӕм, кӕрӕдзийы уже зыдтой ӕмӕ мӕнӕ кӕрӕдзийыл цин кӕнынц. Готовились активно, кропотливо, все очень старались, чтобы дать сегодня хороший концерт и порадовать зрителя. Выступаем мы сегодня не одни, а с нашими друзьями из Чеченской Республики, ансамблем «Даймохк». Познакомились мы с ними еще неделю назад во время такого же концерта дружбы, который проводился у них на родине. Планируем также продолжать активно дружить и давать совместные выступления. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ арвитдзысты не фсӕддонтӕн ӕххуысӕн. Хӕрзаудӕн концерт фыццаг нӕу, ӕвзонг артисттӕ сын ӕххуыс кӕнынц сӕрмагонд операцийы райдианӕй. Арвитынц сӕм фыстӕджытӕ дӕр хъарм, ныфсдӕттӕг ныхӕстимӕ. Ацы ансамблимӕ стӕм уже ӕрдхӕрдтӕ специальный военной операци куыд райдыдта, уӕд ӕрмӕ цалдӕр концерты сарӕзтой ӕмӕ цы хца сӕмбырд кодтой билеттӕй, уыдон иууылдӕр радтой благотворительный фондмӕ «Все для победы», ӕмӕ уырдыгӕй сӕ мах схардз кодтам нӕ хъайтартӕн сӕ хъуыди, уыдӕттӕ сын балхӕдтам ӕмӕ сын сӕ аластам. Писмотӕ дӕр ныффыстой сабитӕ ӕмӕ уыдон дӕр сын аластам ӕмӕ сын тынг ӕхсызгон уыди, Ирыстоны ахӕм сывӕллӕттӕ кӕй и. Медицинон колледжы ацыд ӕрвылазон профессионалон конкурс «Хуыздӕр фелсыр дзӕбӕхгӕнӕн архайды дӕсныйады». Алы архайӕг дӕр бацӕттӕ кодта презентаци «Мӕ дӕсныйад, мӕ сӕрыстырдзинад» темӕмӕ гӕсгӕ. Уый ма фӕсивӕд хъуамӕ дзуӕппытӕ радтаиккой блиц-турниры дӕс фарстӕн. Студентты архайдӕн аргъ кодта фӕлтӕрдджын жюри. Мадзал аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй конкурс пайда у профессионалон зонындзинӕдты ӕмвӕзад бӕрзонддӕр кӕнынӕн ӕмӕ ахуырмӕ фылдӕр разӕнгард кӕнынӕн. Сам конкурс уже предусматривает из лучших выбрать самого-самого достойного. Сегодня в ближайшие дни выпускаются две группы фельдшеров, это 28 профессионально подготовленных медицинских работников. Из каждой группы для участия в конкурсе отобрано по три самых активных наших парня. Поэтому еще раз я хотел бы сегодня убедиться в том, что мы в образовательном процессе на абсолютно правильном направлении. Робототехникӕ кӕй цымыдис кӕны, уыцы фӕсивӕды нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны. Ныртӕккӕ курдиатджын сывӕллӕттӕн егъау гӕнӕнтӕ фӕзынд. Цы роботтӕ сарӕзтой, уыдон кӕрӕдзийы хсӕн хъомыс ӕмӕ цӕрдӕгдзинады ерыс кӕнынц. Хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Цырд ӕмӕ тасаг робот хъуамӕ райдианӕй кӕронмӕ балц ацӕуа цӕлхдурты сӕрты хизгӕйӕ. Дзиццойты София техникон сфӕлдыстадмӕ йе ргом аздӕхта дыууӕ азы размӕ. Уӕлдай тынг уарзы роботтӕ аразын ӕмӕ коллекци ӕмбырд кӕнын. Ӕвзонг конструктортӕ ерыстӕм бӕстонӕй цӕттӕ кодтой сӕхи. Я уже участвовала в таких конкурсах, и сегодня я жду победы. Мы подготовили робота, который будет уже, ну, который будет ехать по черной полосе и объезжать препятствия. Республикӕйы сывӕллӕтты хсӕн робототехникӕ парахат кӕнын райдыдтой 2010 азы. Фыццаг ахуыртӕ байгом сты сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны ӕмӕ ӕртӕ азы фӕстӕ ерыстӕ сарӕзтой. Классическая история с соревнований по робототехнике. Ребятки приходят, регистрируются, и после того, как все зарегистрированы, начинаются непосредственно попытки. Да, попытка – это один заезд на в зоне, в зоне, в соревновательной зоне, когда ребятки могут продемонстрировать, чего они смогли достигнуть. Ӕппӕтадӕмон фестиваль Робокласс Дзӕуджыхъӕуы фыццаг хатт цӕуы. 19 азы онг скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ ерыс кӕнынц фараст здӕхтмӕ гӕсгӕ. Роботты дистанцион фӕткдӕтгӕ дугъӕй футболы онг. Архайджытӕ сты Цӕгат Ирыстон, Стъараполы край ӕмӕ Ростовы областӕй. Безусловно, такие мероприятия дают очень хороший социальный лифт ребятам, потому что ребята, занявшие призовые места и прошедшие минимальный порог по баллам или по времени, в зависимости от дисциплины, приглашаются на очный этап в Санкт-Петербурге, который, на фестиваль «Робофинист», который проходит осенью в сентябре-октябре. Робототехникӕйы фестиваль фӕуыдзӕн дыууын ӕртыккӕгӕм апрелы. Иннӕ къӕпхӕн ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ Санкт-Петербургы. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм цӕугӕйӕ райсдзысты уӕлӕмхасӕн баллтӕ. Мадзал арӕзт у фӕсивӕд ӕмӕ сывӕллӕтты национ проектмӕ гӕсгӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Лисанди Ардица, Суанты Алан, Кокойты Элита, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацыд хӕлардзинады матч футболӕй ампутантты командӕ Ирыстон ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны таможнӕйы командӕйы хсӕн. Ныхмӕлӕуд хуымӕтӕг нӕ рауад. Фыццаг таймы фӕстӕ хыгъд уыд дыууӕ-дыууӕ. Ахӕм фембӕлдтытӕ футболисттӕ арӕх саразынц. Командӕ Ирыстоны спортсменты хсӕн ис, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕцӕф, ахӕм фӕсивӕд дӕр. В команде достаточно недавно, где-то с октября прошлого года. После того, как я получил ранение в зоне проведения специальной военной операции, со мной связались игроки этой команды, предложили, то, что у нас есть вот такая команда, предложили поиграть в футбол. Я с удовольствием согласился, пришел и стал членом команды, скажем так. И вот с октября месяца по сегодняшний день занимаюсь в этом клубе с большим удовольствием, с интересом. Соперник очень серьезно настроен на победу, как и моя команда. Все полностью целиком отдаются игре, забивают голы, так же, как и моя команда. Стараются выиграть, несмотря на то, что это просто товарищеский матч. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.